teraz kde ideme? Kde by si chcela ísť? Tam? Ok, no pôjdeme tam. Ok, stačí. Opatrne. Bravo, ešte. Pomaly. Wow. Saša. Hoď silno. OK, máš one? OK. Dávaj, haď. Wow. No haď. Och, to je jak? To je zahoď. To je špina. Špina zahoď, tak. Kamene haď do vody. Pomaly, stoj. Ups. OK, ty ideš blízko.